Peki o zaman neden böyle bir şey yaptı? Aklım almıyor. Anamın da dediği gibi. Bu işte kimlerin çıkarı var onu öğrenmeliyiz. Çok haklısın Ertuğrul Bey. Kim bilir başka ne iş için kullanmışlardır onu. Öyle değil mi Sungur Tekin Bey? Ben gidip şu kızın çadırını bir arayayım. Bakalım neler bulacağız. Canım kardeşim. İnşallah mutlu olasın. Dilerim ki mutlu olup Süleyman Şah'ıma yaraşır. Boy boy evlatlar da orası. Ne yaptın sen Selcan Hatun'a? Ne yaptın? Nasıl bir şeytanmış senin içindeki ha? Doğan kardeşim, sen ne dersin? Banu Çiçek, Korkut Bey'le Aytol'un Hatun'u zehirlemiş derler. Sen kızın aklını nasıl zehirledin ha? Kızın hayatını nasıl mahvettin Selcan Hatun? Doğan kardeşim dur hele. Baştan anlat kurbanın olam. Korkut Bey'le Aytol'un Hatun ölümle pençeleşir. Sen ne dersin? Böyle bir şey mümkün değil. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Doğan! Beyim. Korkut Bey'imin durumu çok ağır. Vücudundan çok fazla kan çektim. Biraz daha kan çekecek olursam kan kaybından ölecek diye korkarım. Ben elimden geleni yaptım. Kardeşim iyileşecek mi Artuk Bey? Zehrin ne olduğunu bilmeden bir şey diyemem Gümüştekin Bey'im. Çadırında bunu buldum. Tam da tahmin ettiğim gibi. En tehlikeli zehirdir bu. Lanetini hemen gösterir. Lakin arkasında hiçbir şey bırakmaz. Eğer gece uyusalardı İkisinin de cesedini bulurduk. Ardında da hiçbir iz bırakmayacaktı. Hadi. Burada durmanıza gerek yok. Çadırlarınıza gidin. Dua etmekten başka çaremiz yok.